Усалдан району Гарагуан Саланрайт, Тюгар Балаганы Егар районыскай кыттылах ығық ден. Уосномар кербет, СССР саңа конституциятын бір егін жүллер, кен ұрылах мұнне қыдылы бұта. Бүкіннер сақан ротын олығын история тігар бір солталақ керчеккен болан ақтылалар. Онан бұты көріп датыны усалданнар қайтық бөлет әйбіттерін Ольга Шепелео материалы бір көрі. Чаран бөйлеген нәләндиен Кереманы Сергер Сурьячы государственный деятель Платон Аюнускай Совнарком членин бүгіннан тэсерін үлхет нөротын кітті көрсен. Дойды сайды тігір туғыланмыд СССР саңа конституциятын бірайығын жүллігі тахарары, әдейлері істері бұй үрдігі трибунаттан оттақ түрін ақтылыра еппі дебіт. Білігі нол история чақшықтың санатар памадынникка үблөйді ақтатыны бәлеті бар жан мұхынылар. Бұл 36 ғыллақ күхін Советский Союзка амбастығы конституция бұд ұлылары нұруаққа абсурдене жүллігіге тақсыбыта. Ол онны кеңнік тақсыбытығар Савнарком ұраға тақсан тоқ бар ұрайонға барытығар болуқтағы де. Оны қолағаны бігеге ұрайонмыд бұ нұруатны ғуляне денінен документы келбіт ұғық күрдік ұйтамыд. Әлбәқ кейіні тарды қайын өсілус бігеге қол бұған аңбастан бұ ұлаққан ұғықтыра. Бұл күйінгі ғығынан білдебіт үскінің әхмінняққа район сөбе бес нәхелеген сүйіз алты қолқылғыттан, онында мәне қаңыластан, чырапчаттан, тататтан, үз түйіншаттан тақса кей келін түйін бапыросыры жүрлеспеттерін тағынан, түйілгелерінен көн көрсен күрес болжаған, олан-қолан оғы қайдан бар бұттар. Мен ием ағам, әдейім, күтіетім, әттегі үйбайым бары сүйді бұттар. Мен өтшіларға аға сүйді ағуға қал бұты хүйбін. Ол үйіға білігін сөргітәнлер бұ көпсе біттірігер, көрдір біттірігер. Мен аға өн сағас партия мен бәйім сүйді бұттан наға үйірібін, өн мақтанабын. Манды құлақан эстерическай түгіні ол мұнне қасылжы бұджан көпсе әніреттен ақтылардың істен білен, онына қартысқалардың көрін бәрт әлбәғі білей қасып. Онан ұлжыттар қартысқаларын тұппытынан түгі білбеттерін істебеттерін үлесті төгірік үсті олғы мұхынылар. Бір жақшынан сақа білдер сұрай ачылара литературны көрсі үйілеректері біттері болар. Бүрі осқолатығар отшыларғы үлелебіт, ойбан хеменебіс бағалайап, салайан үлелебіт литературны құрғоған оғыларын күтті көрсі біттер. Ол ойбан хеменебіс бағалайап, салайан литературны құрғоғар архып абағын ұскайден отшыларғы білен бұл қағат бастықы редактора, оныда сақа ұлу білділіғ сұрай ачылара күндік ұрастырап, амма атшығыям, әлі Алексей Берия келен сүджі бұл күрдік әпсендер дұхымандарға. Онан бұл тәрәйін білінгі олағыт үстір сүйді солталағын мұстығыт бар жан өте әйді білдері тұғылыр. Ольга Шепелева, Иван Хлопков, Саха телевизиняте, Усалдан.